Abeegi, abashomesa hamwe n'abarikukurira eitendekyero rya Bishop Stuart University baahendera ekiteerane ekibaire kigyendereire okworeka obukugu omu bi barikushomesa barikubyoreka muranga ekirikumanywa nka Bishop Stuart Week. Abagambi batari bamwe na bamwe babuuriire ekigambo kya Mukama aha baingi bagaruriize Mukama amagara gaabo okugategyeka. We want to appear socially acceptable. We want to imitate the different fashions that we see other people putting on. We want to appear in a manner that God did not create us. Keeping your name, crying unto you, Lord. We invite Lord even now to come and dwell in our hearts. Open our minds, Heavenly Father. Open our hearts, Lord. Professor Gashom Atukunda arikukurira eitendekyero eri yasiima omureeberezi wa Ankole owaigwireho ekiteerane eki arikugira ngu kihwereire abeegi baingi okwegaruza busya hamwe n'emishomo ei batungire omu bwire bw'ekiteerane eki. The workshop was organised by the Directorate of Graduate Studies, Research and Innovations under the theme Fostering Graduate Employability and Innovations. We want to thank the Dokita Johnson and Dokita Bahati who were organising that. Omugandi, oruteerane n'omushomo gw'okuhendera okwehereera kw'abashweraine omu bureeberezi bwa North Ankole, Kiruhura aha kanisa ya St John's Rutooma, abakundaine bashabirwe okwijuka ebigyendererwa n'ebiragaano byabo. Aha bakazi bataahi bangye kukundana n'abashaija baitu, tukaheerezana eifubo, tukareka kushekyerwa omu nsi omu na munonga hati noomanya harimu ebintu bingi, amaka gangakwatanisa gakukundana, noshanga n'abaheeru batamanya bintu byanyu. Ngu omushomo ogu gutakatufeera busha, tugyende tukwatanise n'abakazi baitu, tugyende tuteese n'abaana baitu, n'okuteesa nakyo omushomi omwe yaatumanyisa ngu okuteesa kumwe nk'eka nikireetera eka yaatunguuka. Ezindi nshonga ezi beehanangiriziibweho harimu okworora gye abaana, okubashomesa hamwe n'ebindi. Aha kushomesa abaana nituteerera abazaire omuranga ahabw'okuba tihariho eka hati erikubaasa kubaho yaaba etashomiise. Mbwenu tugambira abazaire, nituteerera abazaire omuranga ngu bahumurikise abaana, bateho oburyo, baronde ebirikwetengwa. Omu bigyendererwa by'obushwere, ebigyendererwa ebyo ni bishatu. Eky'okubanza n'ekyo eky'okworuzaara abaana n'okuboorora gye. Kandi ekigyendererwa kya kabiri n'abantu kwerinda obushambani. Abantu ebiro ebi, ekigyendererwa ekyo n'ekintu kikuru omu bushwere bwaitu n'enyomyo nkuru. Ndi Michael Tumwakiire na Sande K. William abwa TV West Agacencwire.